Jaga gumi sawa gunung bangsing adi ada nang anu. Sing kéto. Kéngkén keadaan Bali jani? Aman. Aman. Apa yang kulihat depanku? Apa itu? Iya. Kemudian nepuk lah. Nepuk. Gung, kayak nepuk aji aja ibu ngeliat. Ngoyong, ngoyong, ada nu kubil nih. Pang nem, ngoyong, ngoyong. Ngingetang ibu nu. Bangun pok, desa rai ke ngigel. Liku sing tegun. Bin bangun bin pok, mata gedé pesu. Jam kuda kal pesu. Ini pir dedari liwat. Ternyata ada PKK di muka nongosin pules persis. PKK ini melero di muka. Cara nongosin nak mati. Ibu aku mesti tahan. Tuh, Betara tiang nyelang genah dikit. Samping tongos wayangé pules. Nyak, bojo nak mati berjamaah, iraga jak telu melero jero pinang. Tapi sing kéngkén, oh, ngayah pang maan, makemit pang polih. Nunas pica pang polih, yang penting iraga nyidang pakedék, pakenyum, paras-paros, semeton sami. Tuh ané mau. Ngomongné linggah purané itu lapangan sepak bola kan. Penontonné bena terus manjelek. Kumpul niki penontonné busan tiang benepukin penontonné menang kaja liwat pulo kaja. Mau balik, Pak, balik di jauh baju. Tapi nak seken mangkin niki astungkara sreca ledang Ida Betara sing ada ujan puan ngigel blusan. Itelun ngigel mecek-cekan. Bukan di kemang batis pergi nih. Batis becel batis jubel kéné tuh. Bin mau mawak, bin mau mem, bin mawak-mawakan tuh. Iraga boleh ke jumah, kurang ada kurang kijeng ngigel mana pak, gitu, bin mau papa, bin mau papa. Asal mau ngigel, iraga jekonane demen kok gitu. Kijeng ngigel pak, gitu. Coba aja pules cuma pules gini bu. Apa beliang pas mani dia asal mau ngigel cak luwung. Kenyir bungutnya. Kayang jit nyak, jit emek pules. Pemisi ngging gedé tak, nah, berarti keplit, keplit. Iraga ngenyetang guminé, wah, jani itu gumi koné gerubuk, tapi yang penting iraga happy. Iraga nang nunu kubil mah ini. Ngenyetang ibu. Mau nama, nama, nah. Asalnya sing ada jelema di muka. Wah, cerik-cerik gitu makin. Megadang kuat yang berpikir tuh. Zaman iraga pidan nyak mau balik drama gong aja ke ken meme ini. Plus, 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 plus. Orang pesu drama. Plus sangkol. Asal gua pules, jangan gua cuma. Nah, nanging cak meme ini mau balik drama, ngapa kacang, kadang-kadang kuaci. Tuh, jo emang pidan, asal mau balik wayang, mau balik drama, mau bekel kuaci, ulah mudah ya. Uling melut, uling nyesek, kanti melut tuh 15 menit. Bekel kuaci 15 bungkul, betelung jam tuh, ah. Ya, ingat ya, uga jerik-jerik aja ke tuh bekel kuaci. Pules sangga beda ke malu. Bu pules iraga nanangi jak memeng balik, Bu. Bu ke bangun iraga semangat jam 5. Oh, dramanya mak fokus, Bu, fokus, Bu. Patih Agungnya ngamuk. Pertama mesti ada teko. Itu nak nguluk-nguluk pidan. Menjani panaké uluk-uluk kok. Iraga mulusang panaké. Ubuk, ubuk, munyin duké, munyin duké. Ini panaké dong. Duké, duké. Mana, mana? Ada barong, ada barong. Mana? Panak cangé baru umur 2 tahun jak kebun. Jangan kamu kerauhan begitu. Ini ada viral begini kerauhan pandemik, ya, nah. Sebelumnya nyahan gue ini jadi di pempatan kerauhan dangklang-dengkleng. Aku ini hati-hati mangkin jujur niki, hati-hati nih. Tiang nak ngenyetang gumi ini bejani repot, awalnya iraga sareng sami, lan bareng-bareng nunas ica, pang sing cara gendingan. Melajah kebatinan pelih agulikan, yén sing stres pasti buduh-buduhan, apa biasa. Jumah jangan bukit atu, kami di samping kayu itu. Kan nak miring, ternyata miring. Nah, tegul, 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 kayang gongé, tegul, goyang, tegul. Begitu pang sing ulung, limané seret langsung itu. Aduh, aduh, pelmi bencol nih, kita nih. Ini ngelah nyamai tompel, bebangun nih, perutnya, bel. Mangku tuh, woi, mangku tuh. Oh, mangku tuh. Mana, nah? Kupel. Swastiastu, Pak, nggih. Tim penilai kabupaten sampun wénten. Diane mejas tuh. Penilai saking KIP PGRI sampun prasida, nggih, sama. Bapak Rektor, nggih? Nggih. Nggih, nggih, rahayu, rahayu, Pak, nggih. Waduh, makutang nih besik bangké-bangké anaké. Nih, salah. Dia bisa kutang aja nih. Nah, bubuk lah di sini, bubuk. Ih, megaman lah kayak di bubuk kebalik. Swastiastu, nggih. Yoi. Mau naik? Ya. Awas dulu. Parah matanya. Udah benyang gamelan harus dipenilai. Ada Bapak Rektor. Siap. Gua ngejas. Dari Rektor UGM. UGM? Universitas Gajah Mesilau. Udah pemikir nih. Kuat Ida Magadang, Bu. Kena sih ini. Sing adina yang lingsir montor, yang jumah yang lingsir montor disebut sirep maboreh. Ini kuat Ida Magadang. Iya, nak bakti ke sesuunan, kalau nak magadang. Oh, Pak. Jumah, jumah citra ada bakti, kalau nggak bangkau. Jumah jangan Pak Bakti mesti nunggu loh. Pak Bakti ya, Pak Bakti. Nak bakti ini, di sini semua ada penglingsir yang mau gaé, yang sing ada to kada ji ada iban ji. Moné pemuda ada liuné yang sing ada to sing ada ning idang pemuda di jani, kalau hormati penglingsir pengawan ji. Sing gitu, ajiang ada raman ji, kalau raman ji, kemudian raman ji ngal sing nung. Karena ji sing ngeliat ngajiang nak tua, nak tua, karena kita tua tu perhatian. Memang raman ji ajiang ji. Iya, ajiang, debutnya ngomong, iya, nang, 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 apa madar? Beli aja nasi ini, nang, madar, nang, kono mati, beda setiban. Payu pin seket tiban mati. Iya, di kono. Nanang, nyai. Sama ini kono mati. Maksudnya maunya mati tidak jadi. Oh, okana mati. Okana, biar nanang, ben okana. Nanang, eh. Nanang si orang jingan nyampat, orang si sayang. Ih, nyampat itu kegiatan banyak ya, aktif nah dua sudah di oyonya, coy. Cang mersayang ya nanang, jangan do nyampat nang, do ngepel nang, itu lega mau teh, itu lega. Itu murah. Dia mau sing lah, ai, yang kan dini lah tinggal di apa ada gumi nih? Ini ada di gumi paling tengah di dini. Apa tuh? Dini besawo gunung udah wajib bang di gunung mati dini besawo nih. Kalau ada gumi sawo gunung. Artinya gitu, artinya. Tuh bocah saya nawang. Maka gumi hebat dijo cing alih calon narang pamecuprit kene congose. Biasana diajan ternyata pandi bomo pulau. Yén dini calon arang judulné lén. Apa? Kutus Rarung. Kutus Rarung. Yén ditu calon arang. Apa? Warung ngedig. Kami sih nak ngedig ya. Moné itu ke calon arang, kawan itu ketiga, kan makan. Malam, oke. Kemit, Bu. Udah. Tiang yang kemit kurang, Bu, ini. Bu, ya, Bu, iya mau budal, mau. Mau, daripada ya, Bu, medani padi kuning di muka. Makanya pidan nang ada raya, kan itu ada raya. Pidan. Jadi, main pidan. Hah? Dan main pidan. Baik, di muka dini karya, pidan dini apa sih? Ci sing inget ijo, ci. Pak Kudo, ci, bengaya dini ulih bajang ni bener kati long kene jadi. Ketawa, ci, itu berkembang hidup dini. Bajing, bajing jelemo. Ada masih pacang gini, oh. Pacangnya berangkat. Apa? Lunga, gitu. Long, gitu kan. Begitu dari pacang pahlawan dong. Apa dong? Raden Patah. Lu cik itu biar pun nih long di dekorasi di ngale, coy. Kene dari sawah gunung punya. Bena mone kalau mau bena mone kalau mau pasar dong. Sing, bena suat melihatnya, baru apa dawang sih? Menjualan di pemuda tolong, deh, kan. Makanya nak ini nah hebat-hebat, makanya ini nah luar biasa. Pemuda bani madan kramo kene nak mempersiapkan yén bin mani nih. Ijang usul iki, yén saget ada calon arang. Iki lah main. Tinggal ampun sino, boleh ini medal. Adi cing atur kurang aja. Dia cerci mana sadat asalnya tuh. Mani, mani ditu bukan calon arang, mana kalau dia raga sing gua alih tuh. Yén sing malih wong. Nah, Pak, begini, Pak, gini, gini. Daripada dia, iya, orange aja alih, cak, sing. Sing maksudnya lah. Li gitu, pesu. Tapi yang gitu, yang gitu, penting gimana penonton nih, gini, nih, nih, nih. Nih. Oh, ini caranya. Itu mau panas. Kawang bedanya. Nah, atau kene carane, sira maduwe care riki, tukar widange, kurung. Nih. Wuh. Ini sira yang maduwe nih, nih, muka nih. Kalau memang dijual, dia kan pembeli dia sing habis. Lama hitung, hitung, hitung. Oh, gitu, nah, nah. Ini, oh, ini. Nah, krama dini lah. Oh, gitu. Karena tanam pati. Mau gitu, gini caranya tuh. Apa caranya? Nah, atau kéné sané pura kisik. Ini saya kira gini caranya. Si kisik deh iban sih. Kremasi laku. Tapi pikir kamu. Hati yang menggenap akan ubah. Ini cara mapi-mapi doang. Ini kayang tuh yang bin mai, ini bertimbang, maksudnya kalau orang malah mau. Bener? Itu. Cang sing nyong aja gitu, ada ide, cang terima. Kalau nak lihat ngigel. Cang gitu, Pak, yang dia, Pak, sing dia nak mondok, Pak. Sing ngigel, nak lé. Sing kayang tuh Cina orin mai maksudnya. Kemudian? Orin tulas di tongos besar. Ini makhluk kuno hebat. Hebat. Sugro, maru cang pulas, nah, bedi cang genit. Bangun cang semut, cang. Apa itu, nah? Gagal. Cang itu bertaruh, ben medal maro. Ini ke cang pulas langsung dari bocok. Gitu. Bruk. Ini cang pulas sih, mata cang hidup, lima cang bergerak. Itu bertaruh medal. Itu pulas. Ijo. Iya, lagu pulas kéné. Dia sombong, si pulas nyingkrung kéné tuh. Hah? Mula-mula menék pulas nengok itu Betara. Poléng warnané itu. Apa? Tolih cang tuké. Cicing, cicing ora. Serius. Iya, so, ora ada jam lain, karena cang di dia, cang itu. Kéné dhuwur toké. Cuman yuk, ayo, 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 duit, duit, udah, duit, udah. Orang cuma asal apa mau kebar dua di duit. Kadang kan di pesuwi. Kadang siapa cemrewet lincah ternyata. Cuma cang kan di pangkung, cang, iya, mau pangkung, oh, gitu. Kadang cang aku pangkung. Iya tuh, orang yang dituni nengok tuh gitu. Lain cang. Cang mau balik ini mah kalau menang, tidak menang, bukan munyi. Jelas kan. Dundun. Iya, cang dulu. Karena toké masih cimecuak, minta ke dia, cang, itu. Jangan taruh nak itu, Bu. Es, es kan taruh lagi. Nah, aku mau munyi toké marah cuman sisi nino. Masa? Ini, beda-beda. Tompel. Bungut ci. Dia mana mobok bungut ci. Sing ada toké orang tompel. Ya kadi ada toké belah tompel, cang beli bungut aja. Itu adalah bungut ci beli, cang. Nah, gua, gua. Nak bon nengok, bukan mau munyi, kan? Oh, iya, kok gitu, mau fisik, mau bayar dulu. Kasih banding. Bom, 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 gitu, bom pamit kan ya? Hmm? Bom pamit ya. Aku ada yang mudiang main dan kono balik bondres, kunci pules, nih, pamit malu. Pun nengok nah, pun nengok nah, kéné aja. Mulai nyentuh, mangkang kali mau munyi, cilang. Aduh, saya bagi itu kecil, orang ci Betara, nemu Betara besombong. Biasa. Ijo di lemo nemu Betara, deh. Deh, awakné menuju zaman Kali Yuga, sing ada né ida nemu Betara. Deh, ajum aja di lemo. Nah, Bali itu hebat, oleh. Sing ada hebat, hebat, iya kan nemu Betara, sing ada yang hebat, iya nah hebat, tapi nemu Betara, nemu sajum di lemo, sing ada ida nemu Betara. Sing nemu Betara. Iya, sing ida nemu Betara. Sing nemu Betara. Sing. Sudah di mangku, sudah. Udah jauh lagi suara di mangku. Yén sing tepuk Betarané tuh apa kalahan tebang ci? Di jauh dari kita tepuk Betara. Betara itu nak rasa ke pada tertabio, mungkin ci tabio, pendawan ci lalah. Tawang ci kita lalah. Oh iya gitu, benci mau masuk, apa sih tawang? Di jauh ci kita tepuk Betara, tawang mungkin ci. Penipuan tuh di dalam sini tuh. Ingat. Bukan hujan-hujanan tuh. Nah, calonarang nih ya. Kemudian ci negak, ayo. Nah, kita yang bendesa, dina unas yang kerama desa makasami. Satukan Ida Betara, Ida Betara, Betara. Betara. Bocah Betarané. Oh, ajak ci bareng mecek-cekan di Betarané terus tepuk ci coba. Oh, dia kan tepuk Betara. Tuh hebat nak Bali tuh. Midang Ida Betara dipersonifikasikan, makanya ada personal God and impersonal God. Wih, bisa bahasa Inggris, Mas. Bahasa Inggris udah jenek lah, ya. Masa? Iya, balik film Jepang, film Cina nih bahasa Inggris tuh. Film apa? Film Buah Hitam Snake Legend tuh. Film apa dah? Ular putih. White Snake Legend. Oh, itu Snake Legend, oh, bungut, iya. Jangan macam film, Lembaga Sensor Film menyatakan film Buah Hitam Snake Legend lah dari dulu. Tulisannya Buah Hitam Snake Legend, bacaannya White Snake Legend, bojog. Sing bojog lipi. Bojog tuh. Makanya Kéto pang belajar masih ilmu, dija ci gumi jo. Sawa gunung nyén sing nawang gumi sawa gunung. Déné banyak. Bang di pempatan Itu persis cara di Besakih, ti man tipat, man kacang, man mabalih, man. Itu kan di Upin Ipin mabalih nanti. Terus itu Upin Ipin tuh nak metekul di batis panakné tuh. Untung mani makeber, kayang panakné kerauhan tuh. Kan belum demen cak ayah. Mon mabaya tuh. Apa betaji lemik bungut sih? Cak ayah. Bisa kaning supaki kéné iki betara. Coba sing bayar. Kadang. Cik, cak aku kayak gua, cik, gak kuat, cik, ayam dia, cak. Di mulai muda, melumuk bungut, cik. Untuk sing bang, cik. Wah, dia nyambung dong. Cak, ayah sing, sing dong, baik, cik, cak, aja, cik, ya. Cepok aja, cik, dong, melumuk bungut, cik. Sing bukan sing cang ayah, kan cepok ngoleh, cik, ayah polos, kan. Lu kena, udah, cak, kena, cik. Mun kan bukan ibu. Bener, bener, jajang, ngeci, be, kemain jangkes, tawang nyemu sing idang. Nah, nah, makin mana, Bang, pis bolong ada. Lo, udah, jadi, ingetang, orang nyaman-nyaman, dia nukang sekarura, itu pis bolong asli, aku. Tadi kata nih. Itu pis seng, aku, orang. Ngapa ngalu, ngapa mudah, naik? Mani gitu, buat mani lekat seng-sengan. Sing ya kéto, nah kenapa beseng nganggo pamudahan ada wangi? Mani atma murahan mau lekat. Sing, nah, oh. Iya, nih, Ran. Nah, adan mayadnya orang ngeget tadi dah, yang penting tulus ikhlas. Nah, itu simbolisasi dan wangi. Oh iya, simbolisasi sing halo-halo mayadnya itu aja mesti ngodalin gitu tuh. Nah, simbolisasi tuh tancebang ke di itu payah sini tuh. Karena iraga mayadnya di Bali dengan keikhlasan dan penuh rasa bakti, maka semua yang dilakukan adalah dengan konsep seni apa yang kita miliki. Besok nawang agama gitu. Agama, sambil tidak pergi tulangan sebut dengan agama, agama. Dah, gua aku mau munyi kan lagu lu lagi Cina blok-blok ini, sawa gunung orang-orang hebat. Kenapa mereka diam semua? Kenapa? Ya. Pak UGM. Oke. Tahu aja. Jas, jas, cingak, jas, cingak. Iya, asam urat ini. Asam urat. Si emblem itu. Ada memeran. Oh, asam urat. Nih, mana bodoh. Nah, mau ciri aja dah dua beli, nggih. Iya. Sing mau gina, mau silo, nu kene, mau ceklek. Oh, bapak cang bilang gitu maksudnya. Oke. Enggak gitu matang di mata. Mau gitu? Ini yang lima, langsung panjusang. Eh, cik mulut panak bangsat, cik. Dia kayak itu anjir lama anjir. Mau nak gue mati nak ini apa dah? Jangan mati so, ini nak sini. Dia nak mati nak ini lu belengah. Dok nak lingsir bagat yang nyak dija aja nak lingsir yang mabalih. Yang mondok. Angkala da awang banding ngomong yang lingsir. Loro dana si angluyaken sing kang atenayo. Mone nyén nak masare dini. Kemudian main masare dia. Eh? Iya, iya, iya. Eh, panak liak, ibu, eh. Nak silap-silap. Kemudian main masare. Ada lagu nih, ini kau main masare. Sing masalah. Nak alit tuh, eh. Ini orang kakak. Kau mau pergi cara pikir dia dengki gitu. Sudah, kok. Di sini, dia berpikir. Tapi sama orang. Ini kadang kedendam ibadah. Semangat, semangat. Ya. Kalau bayangkan, persis cara jeneng duke dunia lu. Antara Nusantara di sini. Aduh, Pel, Pel. Sing sur-sur, wih. Meh, ngali lawah-lawah, malah, meh. Eh. Ci kadang perlu hidup tuh wet doang, Ji. Yang kalian nak bidan, pecah kemit, pecah di pura. Ya, bidan kemit di pura, doang, Ji. Timbal dibaca, ben wet tuh. Iya. Di lima aja, Ji, adang. Lima aja, Ji, adang manis. Sing tawang, Ji. Sing mau pulas kok. Sing makemit adané to. Karena makemit mula begalang ke pura pulas gitu ya. Sing makemit adané. Apa adané? Makisit pulas. Nah, makisit pulas. Jin mau liman cadang, mulai semangat bangun jadi. Oh, kada kuah apa jenang blonges gitu wangi. Ci sing ngelah di zaman-zaman gitu, batis gitu, odol. Jina kéné, oh, sigit, anu lo, benang lo. Tutuh jani kalin di balik. Dia nginggit mau kéné lima. Tanggung kéné mau ngipi kan di carut-carut pakar. Batis kulit. Ngentung sing ngidang. Sing dadi wit gitu. Nah, zaman cenik-cenik, angkel ada zaman nakal, ada zaman anak sip, sing kucit ada besuk lo. Benci kesiap. Sing lagi kalian cicang idang. Orang-orang. Wah, tidak bohong. Adi cang beli, cing dia mau sah. Eh, cing aku cing ini di ajeng Betara, nih di ajeng pura. Cing ada ngendut pada mesin. Bengau. Ada, Ci. Tahu. Berarti ada. Oh, dong gara-gara ci ngendut tuké makesiab. Ini ada tuké, Ustaz. Tuké berdua, yén to orang cang, yén ulah cang, tompel bangun ya nang. Betas to? Lemu getap ya tuké. Tuké sama ini. Hei. Mémé, kamu cemeng. Apa? Tuké sama ini. Apa lagi? Ci cemeng, Ci. Cemeng itu apa? Ya sudah, Ci. Apa? Cemeng tadi kena anu timpat. Cek itu. Sing nama cemeng, Ci? Sing? Ada. Kenapa? Ya, nanti sing nama. Sing? Kan sing nama, sing. Cemeng, cemen. Betul, cemen. Ci, sing di kepuro. Ini sing di kepuro, iya masa dia? Cemen, sing di kepuro. Cemen. Bapak sing di kepuro. Wéh, cang dini. Cing dia. Ngalih WC. Awas, wéh, nggak ada apa, gitu. Kata, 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 apa, udah lenok. Si cedok, Pak. Si cedok WC, Pak. Iya. Jadi moco bolos sih. Wéh, matiang iban si malu, ya. Matiang iban. Matiang si malu. Apa? Bangga, Mas Bon, ada nang aja itu kunci nasi. Ayo, barang-barang aja. Lupa aku di Sing ngidang encah ya, cedok ni cang apa? Apa sih mau bilang? Eh, ci kadén ci pancing ya, tadi kau Loh, mau ingat kawan-kawan cang usul ini. Tadi explore sih kau mau sendiri dia. Ini dia bangun besar. Sing ngidang nyiram dia cedok ni cang apa? Ada. Bagus, wes. Aja nih, ada. Saya ngerti. Apa ada-ada ngici cuma jam masih. Jam sih kedinginan di dianya. Eh, ih, bisa anu nih. Ih, udah, itu dah. Kalau udah jam oke, masih saya dong gitu. Udah kan ya, bisa oke, ada yang anu ini gitu. Saya masuk nih, Ci. Wah, dia nyaut. Ini sing adop, dia udah jam saut, Pak. Coba, coba, iya, ada itu pasti masalah dia. Bisa masih tahu aja. Iya, bisa, apa sih? Ini kan ada sama saut, baru. Ini ada. Bener ya, Bro? Ini sama saut. Udah, mana? Hah? Lu bingung, Ti. Lu kene aku, lu. Nah, ntar mau tinggal. Oke, tidak lunas ring Sekegong Windu Kumara. Apa adané? Hah? Burik. Apa? Tadi ada burik, kakak. Murik. Muring. Muring apa? Kenapa muring, Ki? Ada. Kenapa muring, Ki? Ada. Mesti ngomong. Muring ini lagi. Muring, muring, muring. Ada nang lingsir saklek kéné. Kéné, muring. Muring sih, kawan. Amat aku aja nabi kok muring. Mungkin kang gamal lah kakek. Nah, kéngkén maksud Bang Lingsir ini sebenarnya. Yang nak demen dia ajak Bang Lingsir, tapi yang kéné carané gedap yang mulai deh. Eh, waduh, cokor, Ben. Yang baik itu caranya jelek tuh. Nggih, nggih. Mik-mik kan di barang dia. Muring sih kawan gitu dulu sih. Muring nih kéné itu. Apa mau muring Bang Lingsir apa mau muring, muring dong? Nih. Nih. Ini tak pirang kan dia pasti. Muring. Musik pengiring. Ini mara Pak UGM. Musik. Pengiring. Oh, muring musik pengiring. Ini muring musik pengiring dia. Muring kéné. Oh, ini kéné, kéné, kéné. Kita rebut muring. Berarti sing gong rebut apa sih? Muring to nang musik. Itu ada orang muring. Iya, muring tuh binatang dijit-jit sapi. Iya. Itu mau jit sapi. Misi mau. Cung dia. Sekarang muring musik. Aduh. Mungkin gedén song cunguh gitu. Gitu kan begini, Cik. Enggak. Wah. Wih. Kemara but muring kadang. Mungkin gedén song cunguh. Wah. Mau bangkas apa mau kesian? Dadi cijoh kéné nanti sampai konyang kesian. Kena. Bisa kedin puan alih tu sing ngidang silep. Cang bawa pikir. Yén cang ada ramane cek matiang kan gitu. Ngecen gitu. Nih, biru nih. Kenapa kamu? Oh, ingat tuh, Dok. Apa namanya? Gongde. Namanya Gongde. Gongde. Gongde kelas berapa? Baru TK. Baru TK. Tadi sudah mau ke siap ya? Bagus itu pertahanannya ya. Nanti bubuk lagi, om dah kedang lagi ya. Nanti kalau lagi ada ngayah di sini, omnya kiap, ampak aja bubuk. Suinan bubuk tadi di duur gitu. Né bubut benyah né ketemu di sini. Sanggup pas ngigel kedang. Sing kayang bo ragané beduur, kan ragané di prajuru. Hah? Ragané bo ngalih ke Kontong Mas. Oh, udah gitu? Uling Gianyar mara ngalih. Dija niku umahné Tompel. Niku, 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 niku. Tompel dija niku. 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 Wancil di balé dangin gitu. Bangga di balé itu betul. Jadi orang kan, itu bukan. Foto sih di balé dangin. Aja, aja. Jago balé dangin gini. Ya, alih masih. Wih, kan boleh Pak Tompel. Nih, pas sengap udah. Alih, lu mangku sengap, itu nih. Ci di balé dajong, kursi roda. Begitu. Dia buang, buang, buang. Sokir alih. Ini bukan. Orang mulainya apa kuncinya gitu? Kunci. Ternyata kunci pintu. Kunci pintu. Ternyata ibu-ibu. Paling nu seger, nu seger kalau paling di tengah. Kunci. Tidak, boy, dong, Ki. Aku mah nyador nanya juga lenyap, Ki. Ki, yang depan, Ki. Nah, jadi yang nunas ring sekekong. Muring kecelek. Orang nak gedeg muring ada sekekong apa muring. Wih, boy, muring itu dijejit. Kan orang itu jauh rumput muring tuh. Sekekong muspe. Muspe. Musik pengiring. Muspe ada. Nyen. Ah, ini di Jogja. Pengarang itu. Itu mau muspi, muspi. Muspe. Oh, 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 bukan A, oh. Musik pengiring. Sing muspa, muspe. Oh, ya. Muspo, musik pengiring. Itu ngaruh. Musen. Musen apa? Murah itu. Tidak membahas nama nih. Oh, apa bahan nama? Mungkin kok. Ini ibu mungkin lah. Hah? Bu? Kengken kedang, ah. Dia mangku kedang, ah, gori. Kengken nih kok. Iya, kecil-kecil orang-orang. Ke dalam. Kadén cang masker gitu. Jadi anu nah sering segegong muspel, mangda ledang ngamel niki bungut kuncit niki. Nggih. Gong Dé, Om, dari sekarang. Jangan bubuk, Gong Dé lagi ya. Tadi dikedek cokotnya lagi. Kedek, kedek gitu. Ya, ya. Dia beli. Oh, itu kreativitas anak ada di Apa nih? Nah. Nah. Apa? Apa? Apa, Gir? Nah. Apa? Apa sebenarnya nih? Cik. Nih. Nah. Hijau, hijau. Ih, kuning misalnya, Ci. Ah, sareng taluh lah. Kuning taluh. Sampai gini-gini nu ngengkel. Timbal begini lagi, Mak, kecil-kecil. Oh, ternyata. Ini yang sudah tampil, nak. Belum. Iya, iya, tenang, iya. Eh, apa sih, apa? Ih, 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 bungut, bungut. Bungut, Ci, bungut. Ini keadaannya benang mau getap kan, ya. Cuma, ih, nak ciri ini, Ci, kene-kene, kone, padang, kalau lihat, ya. Kalau lihat, dia pernah ada cenik, dia baru umur 3 bulan, ini udah lu, ya. Ya, Ci, baru lihat. Memangnya liak mana lo? Ada kalau tak liak mana lo, bulan besok ada liak pemanaan dan ada liak mamalia. Mamalia ada apa? Mamalia itu ada ya, kan beli makanan, makanan ya, ya. Mama, makan ya, ya mamalia. Sing mamalia. Apa? Ini bicara orang, "Ayo mamalia." Ada apa kita bahasa orang? Apa sih orang di sana? Bingung dia tuh, teman. Ini si mama. Oh, ini, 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 ini. Lalu, lalu ya. Anaknya ini, ini. Dia sombong aja ngomong-ngomong liak. Ini kan. Ada tidak dina awang-awang ngomong liak. Ini kan. Kemudian si ngomong liak, kalau liak orang Jerman, dia tidak mau liak. Liak kan sing ada wujud liak, kawan. Dia cuma mau wujud liak. Ketabanan apa-apa. Inggih. Biasa liak beli buku semua. Iya. Wan begitu. Cucian dengan bubuk liak paling ada cuci dengan bubuk sama liak biasa sama bubuk semua. Oh, liak dong. Biasa Tabanan, Tabanan tuh bahasanya liak. Hah? Di Buleleng bahasanya cicing. Oh, tadi cicing. Di Gianyar ci. Oh. Nak bahasa tuh liak tuh nak bagian dari perumpamaan diri gitu. Maksudnya kan? Yang coba saya ngerti, ya, maksudnya coba sih kawan. Sing maksudnya kan nak bumi gerubug. Yang orang. San, usan itu nak mati usan di seningang di san. Hijau. Mati lampu kerja. Ya. Apa ge amah ci banggen lipi ge, oh? Aduh, iya banggen lipi apa emangnya, Cak? Karnivora kan, Cik? Awas. Iya, ada menurut pesing. Eh, ada siapa sih? Ada. Berarti ci sing covid. Apa hubungannya covid? Mana senada tuh covid kok? Ada siapa sih? Ada. Kenapa ya gitu? Pakai apa nih? Sing gendong apa sih? Ada siapa sih? Ada. Tapi aduh ya. Nah, itu yang bagi. Nah, ada bapak sih main. Cara iya kot ane sing den liwat lung tahun begitu, Bang. Oh, cara nawang, ya. Kita ada bobot, kita ada wasan bot sih. Oh, mau ada, ya, kot sing liwat lung tahun. Ini bobot nih. Mun ibi dong masih jangan sing liwat tuh. Kot deh. Eh, kan ada. Ada masalah sih. Aduh, punya ada lo. Iya aja, kerja. Dong, masih dong. Benci utang ya. Bumi sawo gunung, bumi dewa ratu tangan tuh gini. Sawo gunung. Sawo gunung. Sawo. Cing mau campah telur, cing dok. Eh, sawo di gunung ini cara coba sih pikir. Ada bisa sawo. Sawo gunung, sawo gunung, gunung ini dari sawo apa sawo ngoyong di gunung? Sawo, sawo mah tumpuk-tumpuk pidan cara gunung. Oh, ada sawo apa sawo? Sawo apa sawo? Sawo itu bisa sabo, karena ada aja anak kesalahan. Bisa dini sabuk. Sabuk. Né, ditu umahné. Itu. Kuda. Oh, iya, dini umah kuda. Ini umah kuda. Umah kuda dini dah. Oh, ini nak ada gumi, oh, sawo gunung. Pajeng, gumi pajeng. Pejeng. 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 Pejeng, oh, sawo gunung, oh, umah kuda. Oh, ajar-ajar gitu. Oh, né dajar bin besik né. Cabakan. Anglan. Eh, jembatan pegat to. Panglan, kari sing nawang gumi di bang. Ditu Panglan, jembatan pegat. Jadi itu satuangan nak gumi, nak kéné nyati lagu tugasnya menjaga. Menjaga-jaga di sini. Nah, itu mah tidak. Kita ada yang menjaga-jaga, nyinawang yang lihat lapat-lapat, ajak jok, aku ke pasar seni. Yu, aduh, sampun. Apa tuh? Jani menjaga. Lah? Lah. Yuk. Sambil majago-jago pang sing nyah bayué, matembang kidung lajin lagi. Nah. Wak dadi maagama Hindu pang bisa raga maan ngayah selah ka pura, kidung lajin lagi. Ngomong ini. Kidung, kidung ya. Kidung asmara. Sing, kali pupuh, pupuh, pupuh sinom. Pupuh sumsum. Udah bubuh deh ya. Kéngkén satuané jani. Aduh, sing misi kéto. Ngartiang. Misi sing, aduh. Oh, itu malah misi kedék ngartiang. Kadang-kadang nasi roti. Padahal gending sing ada misi kedék. Nah. Sing misi kedék. Gending gila. Pangaksama ora? Pangaksamané katurang. Yan kadiling pangaksama sané prasida. Baktiné ring Sang Hyang Pramuka. Awi. Enak linggih tapaking bakti ring Ida Sang. Jangan buka, jangan buka. Aduh, patik makutang ya nyone aduh. Duh, raga ngutang ané madan yadnya. Pakéto nyén itu, Mas. Sing kedengung. Ya. Apa? Jalan malu sing bani dori. Jago gumi sawo gunung bangsit adi ado nang anu sing itu kéngkén keadaan Bali jani. Aman. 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 Udah, iya, iya. Jangan ini, jangan ini, jangan. Jalan, kok ada. Ada. Kumpul-kumpul liak, ada kejadian jenik, apa liak udah. Ada lampu lalu lintas di depan. Tuh. Apa tuh? Lihat tuh. Apa yang kulihat depan tuh? Apa itu? Iya. Kemudian nepuk lah. Nepuk. Tuh. Kayak nepuk aji aja ibu ngeliat. Ayo, ayo kita berangkat yuk. Ya. Ayo kita main bola lagi yuk. Ya, ya, ya. Keluarga berencana adalah keluarga yang diidam-idamkan. Ya. Lu pasti lewat mau dicari-cari ini. Aja kamu. Ini, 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 ini. Nanti kalau lihat ada, lihat, bisakah aku turunkan hujan hari ini? Ini yang boleh hijau. Ya, ya sudah wangi banget. Boleh ngomong? Boleh hijau. Jangan di dunia boleh ini. Ini aja main. Dia bisa didian main. Sing sandé dia bisa didian main, sing aja di panjen. Di cara ngoto di warung dia dulu. Sang kangen sih. Lo, ini kuliah ini no. Ini liak matané sipin nang Cina lah. Uci pulas ya cang rodo. Bener. Pun kah nih. Oh, bener nyak mirip bungut Cina. Akur bungut Cina dulu. Eh, ini. Jumbiang ngajak liak. Adi polo ngendut, cit ngendut, polo. Ini aja. Eh, ternyata liak, liak apa kita ngendut? Mana, mana, mana? Ayo kita bersama kabar. Mana, mana, mana? Sing balik kendut. Ngendut, mana, mana, mana? Apa biasa orang? Oh. Ini kopi ya. Jangan, Bang, ya, enggak. Ini enggak. Ya, pusing. Karena apa pusing? Ya, ada kita berapa apa dia? Eh, nyén gini. Nyén sebenarnya. Oh, lu. Tapi cai masalah nih. Nyén gini. Ini buat nih ngugulu nih sama jalan bin di ujung tepuk jam bin di tengah tepuk jam bin di depan. Ada pembalap. Eh, yén dadi ngeliat dadi anggon tengah bumi. Kewalo dong mati anak sing lablih nah. Nah, tuh ingatan. Yén raga kang liak nyakit di nyama-nyama sing lablih mara nang idang maklebih nengek liak. Apa deh? Masalah apa nih? Konek, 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 konek. Oh, iya, lu. Bang, konek masih negosiasi. Ada kalau udah eksekusi baru. Tadi kita ingin kenal nih. Pokok-pokok ya, Pak. Pokok-pokok. Itu tadi. Pokok-pokok ya, Pak. Nguri. Wéh, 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 celuluk, ah. Ngajake bucun désa, nyesalan, jenenge jelek. Eh, sing dia. Takonin, takonin. Uli dija to. Uli dija sekarang, udah mai. Uli dija, udah mai. Cang asal bo belak-belit liaké melangsat punyan gedang. Asal ada belak-belit, takonin gitu aja. Ini punyan gedang. Nyén cine. Anu, sing ora ibane jelema. Apa ya, Mas? Apa ya ora? Ya, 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 ya. Ini orang kagak lihat sakti ngomong sing bisa. Apa paham sih pengorot mau cai? Ngomong biasa ngomong. Nyén ci. Nyén sujatine, kemudian mai. Malah ci ngomong seket, cang sing kena macan ningok munyi ci. Nyén ci. Ya besar batis tai. Nyén. Sing ada lihat cang wantah utusan. Dan tegas munyi, eh. Ya, cuma tegas. Saya nak tipes sih ngomongnya, nak tipes. Benar, kukuh. Tipes gitu. Sampai alah, sepupun menjepit, mula munyi ci telah. Munyi polo, semut, nyén ci. Cang sisiane walu nateng gira. Oh. Ge, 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 serak munyi. Cang sisiane walu nateng gira. Cang mula kene. Hah? Munyi cang mula kene serat kolong. Oh, serat kolong nama munyi. Serat kolong jadi bungut menjepit. Ini apa biar orang dia? Eh, ngalih, ngalih. Nah, kemudian ci mai. Lakar nguugan jagat Kediri Raja. Ci mai ngai lah neng nguugan. Nah, apa? Beli apa gaé ci? Ci sing lagi. Murid. Bapak nih, nih, murid dia do, murid mah gamal ya. Pak, kok pasti murid. Bisi kan bakal, apa mau bakal. Eh, yén cai dot muka gumi Kediri Raja adéng-adéng nah. Né pajak Kediri Raja dari ini sing nyandang sing kita muka gumi dini mana di Iya, nyai dot ngeliakin gumi dini. Né mau pilih. Mangku nyai baru. Demen dia Bang Tompel sama Lina. Sasadia. Nah, kalau. Nah, aku masalah pada dia. Dia Badan bekal ke bapak. Dia badan namanya sing nak dia lah hai dong. Menang. Mau ke Jepara. Nah, paling kadang sing rakan aja ke ngono. Yo. Oh, sabar tuh, Cai. Nah. Eh. Sudah jadi gini nah. Kan suba makelo sing lain man ngelungin dulu. Jani jak jak jak. Nah. Maka cai nake menyah bumi dini di Kediri Raja. Cai tadi banyak sing, ini madan sing demen di nempung bumi cabogo. Nah. Lah mati nyaman jadi ini. Ci, yang ngerantang. Yo, jadi cacak, cak. Saksana. Nah, ci nyaman itu, cai nyaman itu. Polisi, Pak. Burung, eh. Aduh, nak cekek ini. Sing itu, cang gunung lah, gedang. Cekek memang kopi ini. Ci, kamu bilang ci jelek, cang bagus itu. Oh, belah dalam dia. Iya, ci ngabotol. Encang nih, kan bisa toko, kan gigi ci gelis, gigi ci. Engke nanti mau gini, ci. Kalau isinya cak dulu. Hei, ini jalan, Mas. Ci, coba dulu deh. Hei, Pak, maju. Yang Pak, ke boleh. Yang, ini, yo, jangan masalah. Yang banyak, ya. Hei, masalah. Oke, main. Ci maju, apa cang mundur? Oh, ci madan Pak Rip. Apa Rip? John Gablok ini. Saksana! Allah, ini sini, Dek. Aduh, nak ngeblok, misi bau, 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 bau. Si permisi, ya. Apa pasal apa? Lima aja enggak isi, yo. Ayo, jangan ngomong. Ada blok gitu. Saksana! Gerak lambat, eh. Makelo ci dulu sing gerak lambat. Sing lambat, ya. Mencari blok aja. Gerak lambat, gerak lambat, gerak lambat, gerak lambat, gerak lambat, gerak lambat. Hai, Bel, ada celuluk di duri. Pak, Pak, ini mah jago nih. Raga anu matakon, apa? Jane, jane wajah sama siap sing pira, no? Iya. Hah? Cak, cak, cak. Cak. Lu sing ngomong apa? Saksana. Weh, ini sing balik gigi, deh. Isi kene, weh. Gigi cara kayak getap, kok. Nah, ini gini. Iya, bongo seliuran. Bang, sing ngal bayi aku, weh. Dua, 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 dua.